Este es el buitre. A simple vista, se parece al águila, pero no lo es. Puede comerse huesos como si fueran comida normal. Y no se atraganta. Su garganta puede expandirse hasta un 300%, mucho más que la de cualquier humano. Aunque se parece a un águila, casi nunca caza. La probabilidad de que ataque una presa viva es muy baja, casi nula. En realidad, se alimenta de carroña. Es el equipo de limpieza de la naturaleza. Comen rápido. En solo media hora, pueden acabar con un animal entero. Cada uno tiene su tarea. Unos abren el cuerpo, otros comen tendones, y los más viejos trituran los huesos. Pero aquí viene lo más sorprendente. Los buitres tienen una regla. Mientras no estés completamente sin vida, no te tocan. Este buitre pensó que un perro ya no sobreviviría. Lo vigiló durante mucho tiempo, hasta que se dio cuenta de que seguía vivo. Y entonces, simplemente, se fue. ¿Tú sabías esto sobre los buitres? Cuéntanos en los comentarios.